Navenda Weşana Hêvî FM û li ser pêla 100.5 siba we bi xêr be. Siba we bi xêr be, sibaha we bi xweşî be, bi gulûrî ham be. Sibeheke nû, spêdeyeke nû, spêdeyên Hêvî FM bi awayekî zindî mê bi we re bin ta saet 11 bi koşeyê xwenî rengereng. Ez ê bi we re bim Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçiya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesen. Siba te bi xêr be Kaçiya, siba te bi xêr be Hesen. Siba te bi xêr be Sîwan, siba te bi xêr be Hesen. Siba hemû guhdarê me yê ku li me guhdar dikin, yê çalak, yê ku li ser taba do jî û niha zû ji xew rabûn in. Em ji we re dibêjin sibeheke nû, sibeheke xweş, siba we bi xêr be. Kurdish House. This is the number one sound. She talking Zazaki. I don't know what she said. What she said. What she said. She trying to run it. I'm an Englishman. Kurdistan world. I don't understand. Language. She's getting on me. She's gonna take me to a place. Come on, that body language. She's getting on me. She's gonna take me to a place. Come on. Let go. Go. Take it up. One more time. Let's go, Ali. Shake, shake. Bring it down. Go, go, go. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 ji we re dibêjin sibeheke nû, sibeheke xweş, sibeheke bi aramî be. Guhdarê me em ê dest bi koşeyê xwe bikin, koşeyê spêdeya Hêvî FM. Destpêkê de rewşa siqayê li bajarê Qamişlo derdora wê, herwiha nirxindiravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo me ji we re pêşkêş bikin. Îro li bajarê Qamişlo ewr e û baran heye û pileya bilind ji germbûnê 10 e ya nizm 5 e, xurtbûna ba 6 kîlometr di saetê de. Her wiha li Amûdê jî ewr e û baran heye û pileya bilind ji germbûnê 10 e ya nizm 4 e, Xurtbûna ba 7 kîlometr di saetê de. Li Dêrikê jî baran heye û pileya bilind ji germbûnê 12 ye ya nizm 5 e, xurtbûna ba 10 kîlometr di saetê de. Her wiha li Dirbêsiyê jî ewr e û baran heye pileya bilind ji germbûnê 12 ye ya nizm 5 e, xurtbûna ba 6 kîlometr di saetê de. Dawî de li Tirpêspiyê jî îro ewr e û pileya bilind ji germbûnê 11 ye ya nizm 5 e, Xurtbûna ba 10 kîlometr di saetê de. Nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar, firotin 551, kirîn 548. Dubare dolar firotin 541 kirîn 548. Euro firotin 580 kirîn 578. Dubare Euro firotin 580 kirîn 578. Lîra Tirkî firotin 150 kirîn 147. Dubare lîra Tirkî firotin 150 kirîn 147. Nirxên zêr eyar 21 firotin 19 û 350 kirîn 19 û 350. Eyar 18 firotin 15 û 600 kirîn 15 û 500. Belê guhdarê me goşeya me rewşa Siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê her wiha nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo bi dawî bû. والعالم كله بتحدى يمانا بس باسم نادينا والهم بقلبي من. Dubare rêz û silav û li xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 careke dî em bi we re ne di xeleka kinû de ji spêdeyên Hêvî FM sibeheke nû sibeheke xweş. Belê guhdarê me wek ku em dizanin anekê bû dema mijara spêdeya Hêvî FM. Îro bi do Newroz bû carekî dî em cejna Newrozê li hemû guhdarê xwe pîroz dikin Sîwan. Belê em ji wan dibêjin Newroza we înşallah bi kêf û xweşî derbas bûbe. Elhamdulillah bêziyan derbas bû elhamdulillah bi xêr û xweşî bû. Belê guhdarê me wek ku dizanin dema ku kom dema ku navê Newroz tê gotin kom tên hişê me ro. Do jî gelek kom aheng li dar xistibûn hewl dan ku kêfxweşiyê têxin dilê milet re di gelek ciha di seranserê Rojavayê Kurdistanê gimbêjin. Pirsek tê gotin timî dema ku kî dibê ber komê bisekine sîwan tu zani ku fesleke tên dîlan dikin û şanoyek heye helbestin zêdî vana nabîne. Gelo çima kêmasî wilo dikevêye timî wek ser rûtînekê bi taybet dimeşin çima hewl nadin her carê tiştekî nû têxe yan jî wek bê komek ji komekê programê xwe cuda bike wek bê Komek bi taybet dîlana derxe, komek yek şanowa derxe yan jî yek wek bê programê xwe bi awayekî giştî derxe lê hin jî hewl bidin ku ramana nû têxinê. Belê ji bo bêtir em li ser vê pirsê biaxivin û em li ser koma jî biaxivin anakê bi me re yê li stûdyo birêz Bavê Sozdar endamek ji Koma Xelat tu bi xêr hatî. Ser sera û ser çava gelekî spasiya we dikim. Gelekî spas xweş. Hûn îro li cem we mêvan in di piştî Newrozê de bi roja yekemîn piştî roja Newrozê pişt serî de ez gelek silavê xwe yê germ ji karmendê Hêvî FM re dişînim Gelekî spas. û bi teybetek ji gelê Kurd li tele seranserî cîhanê tevayî ez dibêjim we Newroza we bi xêr û xweşî bê. Wek ku pirsa hûn dibêjin nû çima koma kom di vî warî de mana ne pêş dikevin maye we gor tiştê min ji min li we guhdar kir. Belê mamoste. Hûn dibêjin nû şanoya û dîlana û çend helbestek in. Belê çend helbestek in şanoya dîlanê biçûçkan a, stranê biçûçkan a, stranê mezinan a. Dîlana mezina ye. Dîlana mezina ye. Belê. Û bi taybet kom tên naskirin bi dîlana. Bi dîlanê mezina bi taybetî gava ku derdikevin ser şanoyê alem wilo ev cemawirê ku li Newrozê dimêzênê bi hêz dibê. Bi hêz Newrozê tînê bîra xwe û her yek dixwaze ku di şûna wî endamî de bê li ser wê şanoyê dîlanê bike. Dîlan gelek taybet e li cem miletê Kurd ji ber Kurd tên xuyanî bi dîlanê xwe û bi awaz û filiklorê xwe. Û pirsa sereke ku hûn dibêjin û çima ev kom di cihê xwe de mana weke dibêjin gotina erebî dibê mekanek raweh û bi taybet ez nabêjim di cihê xwe de mana. Ez ê tişkî bêjim belkî li cem we tişkî xerîb bê. Ez dibêjim paş ketiye. Filiklorê me paş ketiye. Di vê dema ku ev 5-6 sal ji vê şoreşa Sûrî Filiklor hatiye weke tu bêjî hemşandin kesek li ser nasekinê bi taybet mesailê maddî de. Maddî gava madda va koma tune bê ev komê çi karî bidin. Bêje ez hêvî dikim ku vegerê berî karê vê şoreşê ji ber kom yekemîn ku destê xwe navegerê li ber ti kesî û wek divê qisûrê efeke ji vê gotinê persê nake ji ti kesî û ti kesî jî lê napirsê û ka ev kom vî va vî karê xwe çilo berdewam dike li ser rojê Newrozê tera çi jêr divê vê mesrûfa xwe ji ku tênê kesek tê de nafikirê. Ji ber vê yekê karê wa qils dibê dibêjin dibê gava ku îdarek qewîn bê û perê wê qewîn bin wê kom gelek tiştê nû wê pêşkêş kê wê Bidê xuyanî ji gelê xwe re. Belê mamoste ez naxwazim te qut bikim lê dema ku ev tîma ku di hundirê komê de tên beşdar dibin di kursa te yan jî tedrîbata ku li ser dîlanên nû ke bi hewl bidin ku derxin dîlana filiklorî jî kevin ku derxin di vir de dema ku gramanên nû gibên hişê we çima û wa bi kar naynin ne bi tenê dîlana mezin û biçûk û stranê mezin û biçûka yê û helbestê mezin û biçûkan ev tenê bûye ev reng tenê li Di hundirê van grûpa derdikeve. Çima hûn hewl nadin ku ramana nû hûn derxînin? Ramanê nû em gelekî tê de difikirin û bi taybetî koma Xelat gelek tiştê nû derdixê û gava ku em derdikevin ser şanoyê ev komê dî yanî rêz û hurmeta min ji tev koma re heye. Hemû karê xwe yê filklorî dikin û saeta we xweş û çiyekî ku di ber karê filklor de kar dike. Ji ber ku karê fliklor tê xuyanî milet ji wî karî milet tê xuyanî bê ev çi milet e. Em tim û tim em dixwazin em her û her em difikirin em dibêjin em ê nomê tişkî îsal nûtir derxin em tê de difikirin û carna weke mesela em ê bê îsal me melhema Newrozê ya par çêkir gava ku komkujiya Hesekê çêbû em gelekî tê de şixulîn û amade kir xweşik yanî tevlû stranê û tevlû şanûyê me xiste nav da. Ev rengê nû ne. Rengê nû gava ku tu dîlanê û şanûyê û Û zarokê biçûçik dîlanê wa stranê zarokê biçûk ti hemûkî bixê nav hev de ev rengekî nû ye. Em wek ereb dibêjin dibê raqis xînaî mesrihî. Ev hemû nav hev de ne ev tişkî nû ye li cem me. Û yanî em karin bêjin em bê meselen meselê vîdyoklîba çima nayê çêkirin yanî meselê vîdyoklîba pir zehmet in. Ne hunermendeke derkevê lajê aleta xwe lêxê û wê bipse teswîr bike wê Strana xwe xilas kir bes ke kom vîdyo klîp gelek jêr zehmet in û gelek wek dibê pere û mal jêr divê û wext jêr divê û wek dibê hûn zanin ku ev dema ku em tê de dijîn yanî pir zor e wê li wî bibezê karê xwe û karîbê xwe xwedî bikê di vê rewşa ku em tê de derbas dibin. Belê bavê Sozdar dema ku hewl bide ku ji derveyî Newrozê kar bike ev tiştekî dî ye helbet îmkaniyatên madî jêr divên û hinek guh danê jî bidin wana û bi war berdewam bin di vî karî de. Lê di hundirê Newrozê dema ku wê mesreha xwe li dar dixin yan şanowa xwe li dar dixin, stranê xwe li dar dixin, di vir de pirsa min di vir e, çima hewl nadin ku tiştna nû têxinê ku bihêlin bêtir cemawerê bikişînin bi aliyê xwe de. Bînin carna jê gelek tê nêber bi mesrehê dê dîlan in. Me par jî dîlan dîtî, me pêrar jî dî. Ev çend sal em va dîlana dibînin û tên dubarekirin. Tiştên nû ku bihêli cemawerên nû bi taybet cîlê ew nifşê nû jî û wana bikişînin bi aliyê xwe de. Di Newrozê de her û her çi tê xwestin dîlan in û stran in û helbest in. Ji ber ku tu nikarî tişkî şanûwa tiştine nû daxî ser mesrehê şanûyê ji ber gelek teknîk jêr dibin yanî pir zor e. Ji ber wextê ku tu derdikevê dora te yanî tu nikarî na mecalê bi distrênî, dora te teng e, milet tê xwe li te digirê nahêlî tu bistrênî, wey li wî dixwazî xwe bigihînî nêzîkî te bêje em çi dikin, em va strana em tescîl dikin, vê tescîlê em dadikerin em dibêjin ji bo tişkî paqij dakevî ser mesrehê, alim lê guhdar bikî tişkî jê fêm bikî. Berî niha berî dema kevin de me stran weke dibê Hey dadixistin ser şan wî. Lê niha em weke gotî we hûn dibêjin karê pêş me kar pêş xist yanî me xiste warê tescîlê de û em gelekî pêr diwestin heta ku em tescîlê dikin û bi vê tescîlê em derdikevin ser şanûyê Newrozê bi taybetî Newroz yanî heta ku em strana xwe digihîne miletê xwe bi xwişkayî. Belê mamoste hûn wekin rêveberê komê hûn her çend cejna rengê dîlanê xwe û şanoyê xwe diguherin? Ev pirs gelekî xweş e. Yanî her tişt tê guhertin lê dîlan divê her sal bê guhertin. Çênabê di dîlana par daxê li ser şanûyê. Ji ber çi? Ji ber gava ku tu dîlanê dadixê ev endamê te yê dîlanê diçin û tên. Yê gava ku çûn û hatin ew endamê nû nizanê yê dîlanê bikê. Çi dikin ê muderib ê mesen ê ser wa karê Tedrîbê disekinê û ez gelek spasiya bavê Dîlan dikim ji vir bi rastî pir westiyayê di vî karê Dîlanê de û bi hezara dîlanvan jê. Silav û rêzê me jî jê re. Û yanî ez bê çi ev Dîlan divê her sal nû bibê. Lê stran tescîl e. Tu berî şeş heyva bisecilînî tê werê wê stranê daxî. Ema Dîlan nû ya. Her sal divê nû bê nû bê nû bê divê ti tişkî Bidê alemê nû va me tişkî nû daxistiye. Belê birêz bavê Sozdar em dibînin ku komê ku li devera me nav nakin be gelek kom çêbûne li devera me ew jî heman rê tê dimeşin ku dîlan e, şano ye, helbest in. Milet dixwaze ku tiştekî nû bibîne di hundirê va koma de ta ku bêtir ji aliyekî bê girêdan bi folklorê xwe jî her wiha tiştin nû jî ku pê zanin ku jiyana me pêş dikeve timî çavê miletê me li tiştna pêşketî heye tiştna ku bêtir bibîne ku dinya pêşketî komê wî jî pêşketine bilê ku divê wek bê parçak ji folklor jî tê de hebe. Belê rast e. Em ê bênin ser koma xelat çilo nû dixwazê tiştine nû derxî. Par ew pêrar û salek dor şeş heyva me karekî pir xurt kir di prova de û hemû ji bo yek derhenarê sînemê hat ku em dixwazin filmek sînemê heye. Me got em amade ne. Em koma xelat ya yekemîn em xwe tavêjin nava tişta em dibînin tiştekî nû ye. Me filmek derxist wê înganê filmê bi navê Zinar û Nazê bi rastî gelekî xweş bû û em pê re pir westiyan û lê mixabin yanî ev televîzyonê me ser va tişta nasekinin yanî em dernaxin ji wa re ne derda her Belê mamoste ev karê we yê ji dervî cejna Newrozê lê ême em dibêjin pirsa me ew dema ku hûn programê xwe di roja Newrozê de pêşkêş dikin yanî ji bilî wê ku movika şanoyê ya helbestê tiştekî di hebe li ser şanowa Newrozê. Şanowa Newrozê taybet e. Şanowa Newrozê dîlan e. Xweş e. Kêf e. Ez nikarim werim îro weke dibêjê musabeqat naçêkim li ser Newrozê. Ev bêje di warekî dî de em derdiketin Weke dibê rihlatê tebîa li çolê me gelek tişt me musabeqat çêdikirin, me hedaya diwezeandin, me helbestvan tanîn, me herêkî, me dewrek dayê de me mesrih mewlo me nû dikir, me tim tim me dixwest em wecihê mesrihê bê xeyrandin. Koma xelat ya yekemîn ku cilê kirasî spî li xwe kirin şixulê feqeha li ser şanoyê me got bere şanoya me ew cilê filklor derkevin bere bibê Şanok stranê feqeha hemû kirasê spî û kumê spî û stranê feqatiyê me digotin. Yanî em dixwazin her û her em tişta pêş xin. Lê mixabin wek em gotî gelek pirsgirêk hene. Yanî ê te tu dibêje şanowa Newrozê ber tenê bimîne ew beşê folklor û stran û dîlan. Belê ez Di guhertin nekevê dê pêşketin ne. Ez ez wilo dibînim. Inu di Newrozê de kêf bê, xweşî bê, ti alemê bixê kêf xweşiyê de tu ne werê Ti şînê jêr daxî, ti hiznê jêr daxî. Ew demek e yanî milet çê û derbas dibê bes. Ema tiştnane yekser sekinê gava ku dixê bekera de dixê erşîv de vê jî tê tiştine ser nû mesela nuwa me du bekere yanî dagirtin ji bekerene pir paqij yanî 2050 de ser Qamişlo me daxist piştî Serhildana Qamişlo û em tim û tim bi roja xwe rojane re em derbas dikin karê xwe. Çi di roja me de çêdibê kom ser wî awayî kar dikê. Belê, gelekî spas ji te re bavê Sozdar ji bo beşdarbûna te bi me re, Rêvebirê Koma Xelat. Gelekî spas ji bo va agahiyê ku te ji me re îro pêşkêş kirin. Ez jî gelekî spasiya we dikim û her serkeftin bê ji we re. Gelekî spas xweş. Buhar pir xweş e, 21 avdar, kulîlk vedibe ser şaxê wan dar. Buhar pir xweş e, 21 avdar, kulîlk vedibe ser şaxê wan dar. Hey badarî ji Kurdan heja her tim bêjin ser çiya zinar. Hey badarî ji Kurdan heja her tim bêjin ser çiya zinar. Kawayê mezin bi dianîbû azadiya Kurdan pir geş û şa bû. Kawayê mezin bi dianîbû azadiya Kurdan pir geş û şa bû. Em herin welat xwayî xelas bû kêf û şahî hemî deva bû. Em herin welat xwayî xelas bû kêf û şahî hemî deva bû. Newroza me ye, ew dilê me ye, ketî heta. Çavê me ye her tim bêjin ser çiya zinar. Xwe dermancek ber çavê me ye her tim bêjin ser çiya zinar. Buhar pir xweş e 21 avdar kulîlk vedibe ser şaxê wan dar. Buhar pir xweş e 21 avdar kulîlk vedibe ser şaxê wan dar. Heyva darî ji Kurda re hêja her tim bêjin ser çiya zinar. Heyva darî ji Kurda re hêja her tim bêjin. Belê guhdarê Hêvî FM dubare rêz û silav gul û xunav ji were ji her kesê ku li me guhdar dikana ji ser pêla 100.5. Belê guhdarê me kes û ger hûn bixwazin têkiliyê bi mar bikin derbarî mijara me biaxivin hûn karin têkiliyê mar bikin di rê hejmara telîfonê de 429566. Anha têkiliyê ku bi me re bêjin siba te bi xêr be. Siba we bi xêr be. Î sibaha te jî bi xêr be mamosta Îmad. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Çawa yî? Walla sab do hûn westiyan hûn newestiyan? Ma çilo newestiyan? Kî newestiyayî? Ez. Walla tu jê hatî. Erê walla maşallah. Mijara we li ser komayî ne? Belê. Meselen û çima meselen tenê şano û Helbest û dîlan. Helbest û dîlan. Zanê ême ji ber ge yanî Wek dibêje ana wek bi serkêşiya a beşê muzîkê di komekê de ez wek bi serpereştiya min e yanî ez ez alîkariya wa dikim. Belê. Ve ilmê min eno ez zanim ez ji wir bêjim bê sedema sereke çi ye. Kerem bike. Sedema sereke di vî tiştî de ji ber ku her yek dixwaze mixabin taban em vê dibêjin ha. Dixwaze tişkî pêşkêş bike ku wek hevalê xwe. Yanî heva yanî wek mesela dibê munafeseyî. Ev yek a di dua meselen îro ro ku komek bê û tiştekî di pêşkêş bike yanî tişkî neh pêşkêş bike belkî ev meselen miletê dorayî bê ma kom û ev tişt yanî em wilo elimîne em wilo ewidîne. Yanî meselen Em ji wextêk me xwedîtî û em zaro bûn û em diçûn Newroza, çi koma hebû me digot pise va me vayî meselen mesreha vanê dixelas bû me hin ê de. Evaya xwe yanî her yek û û bi awayekî ji xwe re tiştek dikir. Ji ber vî tiştî belkî nikarin guhertin û bûyî rotînek yanî. Yanî mesela gava tu bê kom tu cî de ev tişt tê bîra te. Zêdî vê na yanî meselen tiştekî di tune. Wekî din Solîstê ku tevlî koma dibin yanî kesekî ku yanî nizanim ev tişta ya li cem me belkî pir e. Me li cem xeyrî xwe diyê ku yanî newlo yê. Niha kom deverên di hene meselen. Solîstê ku tev koma dibe piçkî dengî xweş bi tevlî nabe. Dibê zêr halê xwe ji xwe re bistrê. Ev ev jî ev sedemek yanî yekîk jê hatî bû yekîk piçkî zanibe helbestê deynê yekî piçkî zanibe biborîne dengê yê xweş be ya meselen hek keç be hek kur be. Tenerî wê bê wê bê ya divê ez li kul bi li kul bim ya jî meselen ez tevlî nabim. Ê li deverên din de me nedîtî û li deverên din de dinare sê însan in çar însan in komekê çêdikin tenê stran e. Stran e bes çi yanî tiştekî Paqij e. Paqij e û tiştekî resen û zane ku ku her yek û beşê xwe dimeşîne. A di dua a a siya bibûrînin gi dikeve warê meselen em bêjin bê aliyê gi wek bi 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 erebî dibê yanî tiştekî fi'lî be No xelas yanî wê dest pê bikin û karê xwe wê wilo bikin. Tenerî teqas piçikî çêbû vî xwe da alî vî xwe da alî. Melel bar çêdibe. Ê nikarin zêdî wilo tişkî pêşkêş bikin. Kêmbûna kêmbûna kesê gi dide. Meselen nivîskar bin yan jî helbestvan bin yan jî ê ê muzîkê bin. Yanî me dî koma bê çi êş kişandine heta ku destxweşekî orgê dibînin yekî gi muzîkjenekî dibînin kezeba wa reş dibe. Ê wê îcar xwe bimeşîne çilo bû bê wela bera yanî hema ev ev mesreh bû ev dîlan bin û ev çend stranê gi em bêjin û ji xwe stranê me jî yanî mane di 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 daîrakê çûçik de zêdî wilo dernakeve çi strana go bê ew stran e. Yanî em em bala xwe didînê rengekî nih tune li cem me. Li cem komê me teban ha yanî ê komê me yî vir. Tişkî nih nadin. Ji ber ku çi xelas wilo elimînê rêveberê wan bîkûn ne yanî ne di warê muzîkê di kar dikin. Ne di warê şano di kar dike ê şano, ne di warê dîlanê di kar dike. Her yek û ji xwe re îca ê ku xwe kir xwe bike rêveber wê tedexulê di hemû tiştî bike fe ji bo wilo ev komaya bi paş dikevin û tişkî ki pêşkêş bikin û tişkî nih tune. Yanî îro ro mesela ne karê min e ana ê me wextê ki ji min re gotin gotê alîkariyê bi vê komê re bike ê min min got ez tiştekî nakim ez min nekin wek rêveber û ne tiştek bes ez ê yanî wek bêjin ji we re bêjim bê filan stranê bêjin filanê nebêjin ez ê alîkariya we bikim bi deng bi tiştekî wilo tiştek ez îmkaniyatê li cem min taban yanî tiştek ez karibim. Lê bes Yanî mero çênabe mero tedexulê di a beşê xeyrî xwe dibike. Ana di koma de tiştin wilo hene bi rastî. Belê mamoste ta çi radeyê rewşa aborî ji wan re dibe pirsgirêk ji koma re? Rewşa aborî ew pirsgirêkek dikaribê sereke yê. Sereke yê lê bes ne yanî yanî ana meselen gava te strana xwe çêke. Strana te nih be û emalê te nih bin. Meselen berhemê te hebin heger mesreh be heger debkê be heger çi be. Gava gi nih bin tişkî xweş be tişkî gi tu bide aboriya wilo zêde zêde yanî cil in cilê te hebin çekê komê hebin wextê gi derkeve ser mesrehê bes ino aboriya zêde dike yanî naverokê naguhere. Naverokê naguhere piçkî Pêşketinê dixe dixe wecihê komê de, dixe destpêk yanî gava ku stranekê bixwaz xwe tomar bike wê li studyokê piçikî wek dibê studyokê ji vanê ê ku îmkaniyatê wa xurt bin û ecihîzê wa xurt bin yan jî wê muzîkjenekê bîne yekî ku jêhatî bizanibe a ev mesele yan na wekî din ê em dibînin meselen komê me heta ê ku rewşa wan aborî jî yanî ne xerab in Xelas mane ضمن اطار محدود wek dibê bi erebî dibêjin yanî. Ne ew erê rast e ew jî sebebek sereke ye lê bes yanî nakeve pêşiya tetwîra komê. Nakeve pêşiya. Belê mamoste Îmad destpêkê te got wek dibê sedema sereke ku nahêlin ku tiştna nû têxê ew tenafus e ku zoriya hevdû bibin. Dema ku tenafus çêbibe Çima nahêlê ku zoriya wî bibe bi tiştê nû. Yani tiştna nû têxe yê ta ku zoriya ê di bibe. Ne nû ku wek bê zoriya wa bibe. Erê, Lê wilo bê yanî tiştê nih diçêk bera bê meselen yanî îro ro meselen îro erê xebera te yê ev ev xalek gelekî gelekî gelkî bi rastî te tişkî girîng got yanî. Yanî îro çima ez tişkî çê nakim ge nih be bera nih be bera ê di meselen yanî cumhurê go bê cem min bera tişkî bîne bera cem wî tişkî bimîne. Ê ev tiştaya zanê yanî xelas ji ber ku mişter got endamê endamê ku di komê de yan jî serkêşê koma ê ku wilo dikin ev di dest wa de ye. Ev ne di dest endama de ye. Endam tu çi jê re bêje mesela wê ji te re bê xem nake tu çi stranê bidê tu çi şanoyê bidê tu çi dîlanê bidê ew ew xelas hatî karkî dike. Lê bes ev gerek îca rêvebirê koma her yek û beşekî bide xwediyê ê gi ê gi Êk yanî muxtasê wê wek dibêjin. Her yek û tişkî îstîlam dike. Ê na mixabin em dibînin te nerî yek xwe dike hemû tişt li ser komê ê ji xwe wê wilo bi wê bê. Na wila em ê jî wek a di bikin bera munafese di nav me çêbe bera wilo bû yanî. Fe ji ber vî tiştî paşketin mixabin wilo mayî di ama mayî di îtarekî muheded di xebera te yê wextê tişkî nih hebe tişkî nih be û lafit hebe û xweş be. Ne ku wila meselen ez tişkî nih çêkim jî kêmasî jî tê de hebe na. Tişkî nih gava ku mero stranekî nih bi taybet bi xwe çêke wek dibê logokê bi xwe bi koma xwe çêke tiştekî bi aliyê xwe de mero bidin yanî. Di vir de ez dibêjim wê serkeftin hebe. Yanî ev xala te got te anî ziman bi rastî gelekî jî girîng bû. Îca em çi bikin zêdî wilo nema. Ana tu ji rêveberê komek re bêjî wê bê em wilo xelas rotînik me heye wilo yî yanî. Silav û rêzê me ji we gişa re. Înşallah înşallah. Xwedê em hewl didin em tiştê dest me derdikeve ana ême ême ez tim ez ji wan re dibêjim jî ez dibêjim yanî gava tiştekî wilo hebe. Em em pêşkêş nekin çêtir got tişkî xweş li cem me tune be. Silav û rêzî min ji we re. Gelekî spas ji te re mamoste Îmad. Gelekî spas ji bo we. Spas, silav û rêz dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Gelekî spas bi ser va xalê ku giring ê ku danîn ser ziman bi rastî wek bê mafê mijarê jî dayê mamoste Îmad silav û rêz. Belê guhdarê me koşeyê me jî bi wer berdewam in, koşeya me yê dirêzê de koşeya pêşbirkê ye yan jî musabeqê. Belê roja berî Newrozê me pirsik taybet me kiribû. Pirsa me digot gelo wateya navê Newroz çi ye? Belê wek hemû guhdar bi me re axivîn, em spasiya têkiliyê wa dikin û bersiva wayî durist got, wateya navê Newroz rojeke nû ye, yewmûn cedîd. Belê îro pirsek me yî taybet heyî ji bo îro jî di pêşbirka me de pirsa me dibêje, Yekemîn koma folklorî ya kurdî ya hate damezrandin li bajarê Qamişlo di kîjan salê de bû? Em ê sê bersiva bidin we, yek ji wa re rast e. Gelo di sala 1977 de yan di sala 1978 de yan di sala 1979 de? Belê dubare pirsa me bi zimanê erebî me yê bipirsin. Meta temme tesîs ewel firqa filklorîye kurdî ye fî Qamişlo. Fî senet 1977 em 1978 1979 sê bersiv li cem me nin. Her wiha me navê komê jî bêjin ji bo ku hesan bibe. Navê wê koma filklorî ya li li Cezîrê el Firqa Filklorîye Eşşe'bîye fil Cezîre bû. Belê û anha têkilî ki bi me re yî serjimara me 429 566 ê ku bi bixwaze jî têkiliyê bike Ta ku bersivê bide yan jî tevlî pêşbirkê bibin bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Siba te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in spas, çavê Firyal. Walla tu sax bi Rebî. Çi xbarê te ne? Walla elhemdullah baş. Ka bêj do cejna te çawa bû? Xwedê gelkî xweş bû. Ne înşallah her dem xweşî be. Sax bi Rebî. Saxtir. Belê kerem bik Firyal. Min got sala 1978 bû. 78. Belê min ji te re binivîsîne. Spas saet xweş. Ser çava Firyala delal tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin, bersiva durist pêşkêş bikin, her wiha nêrînê xwe derbarî mijara me bêjin, diriya jimara me re 429566. Belê ser 429 566 têkilîk nû bi me re ye bêjin siba te bi xêr. Sibaha we jî bi xêr. Sibaha te jî bi xêr. Bi xêr û bêr be. Oy gelekî spas diya Berzan. Hûn çawa ne? Baş in spas. Çawa ye? Baş in sax be. Cejna we çawa bû? Cejna me bi dengê we pêşî xweş bû. De. Û dûrakê bi derketinê xweş bû. Xwedê bikim Rebbî. Oy spas. Cejna te çawa bû? Bi Xwedê ka çiya em derneketin. Na çima? Bi Xwedê ez ku zab îsal du sal sê sal ji çaxa wê teqîna li Hesekê çêbû zawlo dilê me şikestiye. Em bi hêvî ne ku dilê we aram be her dem û xweşî tê keve. Bi Xwedê niza em derneketin. Û ji xwe li me şiya wana li taxa. Berê li taxa helî ev meşiya hema hema ev jî wê tune be. Belê divê ev jî hema hebe. Ji xwe zarok dibê mama çekê me yî kurmancî li me. Baş em ji xwe li bimeşin. Xwe xweşik dikin dibê ji bo xelk li me binare. Wallah baş bû. Erê welle saeta we xweş. Spas ji te re saeta te jî xweş be. Ji bo pirsa we ka çiya koma xelat yekem koma kurdî bû jêr digo koma flklorî. Yekê meha de hat 78 de hat demezrandin. A me ji te re nivîsand. Û bi Xwedê ka çiya ana ji bo karê koma berî her tiştî bi Xwedê gelek gelek zehmetî dîtin heta ev kom çêkirin. Te'ba wa gelek bû yanî saeta gişa xweş. Ji xwe ez dibê kevn ê herî kevn xelat û narîn bûn ji xeynî va nizam ku komên dinî kevn hebin. Gelekî gelekî te'ba wa hebû îşkence kişandin yanî yek jê layê apên bû endamê koma xelat bû zavê di meha bû hat girtin ji zindanê derket layê wî sefa yekê bû. Ne helbet va koma gelek ked û te'b diyê û yanî heta nû Ketine zindana dilê û ser mesela nû karê gişa wek heve bi Xwedê ca evaya ev yanî rast yanî tê bîra me ez zarok û va zib mêr û zarokê me dirin eyda Nîroza nefsa tişta ye. Yanî tê bîra me em ji komkê diçûn komkê nefsa dîlana nefsa ştexaliya bes piçkê nû strana vê ne nefsa strana vê bû nû tiştên nih tune ne. Îca sedem bi Xwedê êm ez dibê belkî sedemê wa aborî ne. Belkî inu meselen meaşik baş da bana wa inu tişt ji war pêşkêş kirbana. Muhafîzat. Belkî inu şuxlê wa baştir baya. Weke mamostê ê ê koma xelat got jî ez dibê qey yanî nu yanî pêr jî yanî lê wichet nezera wî jî rast e. Nu mecalê wîna mehdûd e nikare zêdî wilo kar bike. Wek got jî ku yanî şanowa Newrozê divê tiştê folklor tenê li ser bên pêşkêşkirin. Ê bi Xwedê tiştê fliklor ew ê resen in lê ew divê hebin bes welleh tiştê nih jî divê hebin. Belê. Yanî sal bi sal heqî li gor wê salê bi li gor zirûfê mero bi. Yanî ez dirim kîja mesrehê ji zarokar şengê û pengê. Ê ma ji xenî şengê û pengê tune. Em zarok bûn ev tişt bûn û bi Xwedê heta ana bes herî jî xwediyê te'bê ne û saeta wa xweş û xwezî bê guhertin yanî meqûl bi 20 sal û 25 salê va koma sîh sal ser nefsa tiştî dimînin. Niza ti bû ne sîwan bû wego wego hema reqsê neh pêşkêş bikin timî nefsa dîlana ye. Belê. Yanî bira min dî mamoste Seîd Yûsif Got û reqsê kurdî gelek in yanî belkî zêdî sîh reqsî 40 reqsê kurdî heye. Yanî hema bira ji me re derxînin em nas bikin çi reqs in navê wa çi ne. Belê. Belê wek a gido mamosta Îmad ji me pirsî û me nas nekir bê çi. Ê bi Xwedê ew çaçanî bûm nerî mamosta Îmad got beblekan bavê Berzan Belê. gelkî jê hatî got çeçanî ye mamosta Îmad got beblekan. Îca bû çeçanî û beblekanî û Erê wele va nehesiyanin ha. Îca mero ditirse ev fliklor jî winda bibe ka çiya. Ez dibê qey wextê ku kom hebin divê li gor wê mesûliyê bi û bilfiil ji milet re tişkî derxin. Belê. Gelekî spas bo vê nerîna xweş ca berzan tu bimîn di nava xêr. Tu jî bimîn di nava xêr û xweşiyê de silav û rêz ji te re. Belê guhdarê me hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me çar du neh pênc şeş şeş ta ku hûn ber siva pêşbirka me ji me re pêş pêşkêş bikin. Pirsa pêşbirka me ya îro dibêjî yekemîn koma filklorî ya kurdî ya hate damezrandin li bajarê Qamişlo navê wê navê wê na El Firqa El Filkloriye Şe'biye fi Cezîrê bû. Lê gelo di kîja salê de bû? Di sala 1977 de bû. Sala 1978 an de bû yan jî di sala 1900 na 1977, 1978, 1979 ev hersî bersiv li cem in yek ji wa a dirust e. Belê em dîsakê dubare em spasiya ca berzan dikin. Bi rastî xalik anî bîra min ku dema wilo ramanek. Xwestka min ji rêvebirê Koma Xelat re gotibaye lê ana kê ket hişê min di di axaftinê ca berzan de ev reqsê berê ev ê ku tên ji bîr kirin belkî ana zû te heta na min bi wan nizanin wek Çeçanî û Bablekanî ev em ser wan ve nebûne me nas nekirine ku komekî komek di Newrozê du carekê bêje bê ragihîne bê dema şevanê me kesê ku amadeyî li vê de hezir bûye ana kê ê filan dîlan derkeve navê dîlanê bêjin û bên bireqisin ta ku ew cemawerê sekinî jî bibînin bê ev çi dîlana folklorî li cem me heye em nas bikin bê çawayî jî Di vir de ev ramanê gelekî xweş û tişkî nû yî jî. Lê me hesan yanî tiştê gelekî jêr navê bilî ku endamê wan a vê dîlanê nas bikin û ji xelkê re pêşkêş bikin. Belê yan Ev ramanek nû ye. Em nerin siba te bi xêr. Siba bi xêr. Siba te jî bi xêr. Çawa ne? Baş in spas çawa. Şalawa eydeka baş. Gelekî. Na xweş bû. Xweş bû bi dengê we dest pê kir bi dû de. Wey sax bin. Win her eyda geleka bibînin geleka. Wey sax bavê Riza. Ê weke berê. Cejna te çawa bû bavê Rêza? Bi Xwedê diyarê zan û îman çûne meşîn, çûne aliyê mezelê şehîda aliyê me wiyalî. Ê me çûme gund, ez çûme Deeza li gundê me hebûn. Rehma Xwedê li wan be. Rehma Xwedê li mêriyê we teva û ê guhdare teva. Spas bo te. Xwedê em min xwarin li vê dê min ji wan re çêkir ez kêlîkê ji wan re mihene kirin ez reqisîm jî. Wala baş bû. Siheta te xweş. Dizanê mijarê we ji bo koman e. Belê. Ê wela dizanê spasiya me çi ê ku kar dikin di komê kurdî de kêfa me tê. Ji ber çi miletê me gelekî tiyê wilo lewhat ne wilo xweş yanî. Lewhat ne bi mane bere kurt bin û bi mane bin. Hinek ken jî tê de hebê û hinek xemgînî jî tê de hebê. Çanda me wilo haya dagirtiye yanî. Ê em dibêjin ê ê hezn û ê kêf jî yanî. Belê. Xwedê yanî niha heta reqs jî reqsê me hebûn tê bîra me reqsek carê qedimandin ji bîdayeta paleyî heta ku nan çê dikirin di wê reqsê de mane dida yanî. Belê. Yanî em hacetê tiştê wilo ne. Niha meselen ez nabê weke meselen medrese muşaxibîn ya şahid ma şaf jî haga bes ino tiştekî derxe meselen di mehkemê de Adil Îmam wê mehkemekê seekî dixê mesxere. Mana wê heye yanî. Teyî çawa dibê û têra xwe dikenê. Vêce bi rastî em mutaatiş in. Ême gelekî gelekî ku eydê Newrozî dihatin Wellahî elazîm berî niha jî min digot min dixwest ku ez bibim sê par sê çar parçe yanî. Ez yanî ez ji yekê herime yekê ez mel û xaseten yanî ê min kêfa min jî ji lewhatê ku bi mane bê mesrehî, komîdî ya bera bera yanî weke trajedya komîdya. Her du di aliyê wê de. Yanî kom na ez nabêjim kom in hene yanî wellahî yanî heta yanî însan wilo belkî muxtelif jî ye bes heme bingeha wê ne ino miletê kurd e yanî. Belê. Wellahî elazîm me çû lê lê di meydan bi saeta diyarê zan digot ka nehat ev çû deverna derket ez î çim ez ê li ber wan mesreha ez ê rûnim heta du wextê firavînê ez hatim firavîn hewa na min ji wan re çêdikir yanî. Yanî bi rastî miletê me gelekî mutahatişe ji va tişta re yanî. Belê. Ê bes mixa ew ji imkaniyat jê re dibin. Yanî mi Belê niha helbet. katibekî xweşik go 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 tiştekî deynî yanî karê bigihînî vî miletê hena. Ê yek heye du xeberayê bêje ne xweş e yanî. Ya yekê stranekê bêjî straneke xweş kê bêjî. Ya yekê bêjî tiştekî straneke yanî bi rastî dewra imkaniyata heye. Ne imkaniyatê madî yanî. Her wiha yanî. Hewldana ramana de. Raman yanî divê îmkaniyat hebin yekî dengî û xweş wî stranekê wilo bêjê wellahî xeberin dihatine gotin me em ji eşqa em diferîn hinga bi hacetê kelîmeteke kurdî bûn yanî di wa wexta de yanî. Belê rast e. A ku dihate gotin em gelekî kêfa me em hêvî dikin em hêvî dikin ku evê ku zanin binivîsênin û hunermend in zanin bistrên û zanin li bizqa û bi tembûra bixin. Kar bikin ber vî miletî de hema salê carekê Eyda Newroz û ya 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 muhim ji hemikî muhimtir ku karibin karibin mesreheke mezin û alem derdorayê na û ji sibihî va tiştê folklor ji xwe her bê folklor nabê ebeden divê folklor mevcûd bê yanî. Belê helbet. Madî. بنقلين يستمد الحاضر من الماضي يعني بعربي ولا Hûn بجنان. dane bi folklorê me. إيه فولكلوري ما زنجينة زنجينة حتى في جبل وكان ملحمة أو منها مشترى قلت بدايتها بالية حتى قلنا اللي تخيب حما ولو خوش. Dew diklên û وكل كي وسباس جبوي وا. Gelekî Spas spas xweş. ساعتها خوش. Te bersiv nas kir bavê Rêzan. خدي وكا يا يا هردو خشكي ما. ريال جابر زان. 78 Belê mişter binivîsîne. وي مالا وابا Gelekî ونهرب جي spas spas bo te tu jî Gelekî bimînî nava spas. xêr û xweşiyê di bavê Rêzan. Belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM bo re berdewam e ta saet 11 bi awayekî zindî kesê ku bixwaze têkiliyê bike nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bike her wiha tevlî pêşbirka me bibe diriya jimara me re 429566. Wanha têkilîk dib mareyên bêjin siba te bixêr. Sibahat بخير كاتيا Sibahat te jî bixêr be. سايسيا Wê saxbe çayê hêlîn. الحمد لله سلام ربي Rewşa te çawa yî? الحمد لله باش Newroza tu çawa bû? انا باش وخوش قديا Xweş qediya te derket? اه Kê bû digoz dernakevim? Kî bû digoz dernakevim? Kî digo bere baran be? لا لا بس باران بيت عليك هات لي Xweş bû baran. İnşallah li hemû rojê te kêf û xweşî bin hêlîn. سلام ربي جي بشبركة Kerem bik. هزار نصد وحفتي هشت 78. آه. Belê ji bo mijarê tê biaxiviyan na. لا والله Gelekî spas ji bo beşdarbûna te, ji bo bersiva te jî dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê Hêvî FM spêdeya me jî bi wer berdewam e bi awayekî zindî ta saet 11. Ger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin, hûn karin diriya hejmara telefонê di 429 566. خنده خنده خن آگره نوروزی بخن هر خنده خنده خن آگره نوروزی بخن لدر دور دیلانکن لنگا خود العين لدر دور دیلانکن لنگا خود العين لنگا خود العين هزاران نوروز ما آگر شورش ما هزاران نوروز ما آگر شورش ما نیاز دنا کردم نجوار از خدام نیاز دنا کردم نجوار از خدام نجوار از خدام چما هاتف کلتن بشو برینه چما هاتف کلتن بشو برینه لبه حسرت چاوده خوزی مایه دراده. Dubare rêz û silav, gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5. Guhdarê me spêdeya me jî wer berdewam û bawayekî zindî. Ger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin, hûn karin di hejmara telîfonê de 429 566 wan han bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Oy siba te jî bi xêr be. Cejna we jî pîroz be. Oy a te jî gelekî pîroz bû, gelek cejnê xweş bibîne. Oy spas ji te re canis. Sabe hûn çawa ne? Baş in spas. Rewşa te çawa yî? Xwedê elhemdulillah ez baş im Xwedê ez nexweş im. Oy selametî bi Rebbî. Ti do derneket? Xwedê ez derneketim ez derewa te bikim bes wallah lawik seyara anî hema min xist seyarê got edê me ji piştkî bêhna xwe berd hema roj xwe li nav wa bikir. Xweş bû. Erê wallah maşallah xweş bû û Xwedê gelek jî derketibûn. Belê. Bes ez daneketim bi rastî hema wilo bi seyarê bir û anî ez ca me em rê kirtim çûn gundkî wallah. Înşallah bi xêr û xweşî bû, kêfxweşî bi me derbas bû be. Erê wallah elhemdulillah elmuhim selametî derbas bû û her sal wek bê dilkî xweş bê Înşallah. Wek bê ti carî înşallah wek bê ti xerabî bi ser me neyê û ti agir bi ser me neyê înşallah tim û tim em serkeftinê de bin tim û tim em biratiyê de bin. Înşallah. Erê wallah. Belê ji bo pirsa pêşbirkê te nas kiriye çi Enes? Gola mayê mijoka guhdara 78. 78. Belê ji bo mijarê tê biaxive. Mijara we jî ser. Ser koma ye. Çima tişkî nih carê dernaxin di Newrozê de. Timî wek hevdu dîlan e û şano ye û helbest in. Ew bi xwe bi vî şiklî tê xuyanîkirin. Bi vî şiklî ew bi xwe tê xuyanîkirin. Eyda Newrozê niha wilo yî. Wê şano bê, wê stran bên, wê reqs bê. Bes têxîr tê ketayê baş bû û tiştên neh tê ketanayê wek bê mesrehîk neh tê ketayê stranên neh ketibanayê dê meselen reqsê neh ketibanayê dê meselen tiştên din ji xeyrî valê zêde kiribana yanî bêtir wê xweştir bana yanî tê qey îmkanat jêr dibên tu jêr dên qey ka ne bi destê xwe li vî tiştî bikin yanî ew bi adê yanî gava çiqas e yanî Komê me ro fire bibin xweştir e û folklorê me yê kurdî go fire bibe hîn çêtir e. Yanî ew herê folklorê me yê kurdî înşallah winda nabin tim û tim henin. Yanî bi çi bi ferhê bi wele bi ezmê bi em ê tim tim înşallah darxin. Înşallah. Erê wallah. Bes înşallah wek bê wê ev sala bê înşallah belkî xweştir bi wek bê wê tiştên nehî ji ber derkevin. Bi hêvî ne. Erê wallah û ma hêviya me jî Xwedê. Gelekî Bes gava spas. îmkaniyata Belê. wek bê bidin vanî me yê ku diqedimînin û tişta din wa ew ê ji wek feqîra li gor wa îmkaniyata wê zêde bikin. Ê xuya îmkaniyat tune nin. Belê. Erê Gelekî spas Diya Enes ji bo vê nerîna te yê xweş. Sax û silavê min ji guhdara teva Selametî bi carekê dî. Û ez eyda we teva pîroz Wî dikim spas a ji te guhdara re. tevî û silavê min ji gişar henin. Spas ji te re jî Diya Enes ji bo beşdarbûna te û têkiliya te tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Guhdarê Hêvî FM ger hûn jî bixwazin têkiliyê bi me re bikin ta ku nerîna xwe derbarê mijarê pêşkêşî me bikin, dikarin di rêya hejmara telîfonê de 429 566. Ji mir gotin li Qamişlo Dilberatî mesûgêje li serî şavê dilberê yek ji rê tê kes nebêje. Gotibû ke gi biçûk e çîroka wî pir dirêj e. Destê rojdar birîndar e, di nenûka te dirêj e. Gotibû. Çavê min ji hestarê şev û rojê sor xeyale. Ji mir gotê li Amedê dîlberatî pir dinale. Ber çavê min ji hestarê şev û rojê sor xeyale. Gotin bûke gi biçûke çîroka wî pir dirêj e. Besê rojdar birîndar e. Hîne nûka te dirêj e. Gotin bûke gi biçûke çîroka wî pir dirêj e. Besê rojdar birîndar e. Lê nenûka te dirêj e. Dubare rêz û silav, gul û xunav ji hemû guhdarên Hêvî FM re, guhdarê hêja û delal, belê guhdarê me ser pêla 100.5 em ê bi we re bin ta saet 11 bi goşeyê xwe yê rengereng, goşeya me yê dirêzê de nûçeyên çandî em ê bi hev re li hevkara min Kaçya Osman guhdar bikin. مرحبا بكم مستمعينا فيما يلي النشرة الثقافية. نبدأ من العاصمة القطرية الدوحة حيث زار المئات من من طلبة المدارس معرض الفنانين الع... الفنانين العالميين بابلو بيكاسو وألبرتو جياكوميتي منذ افتتاحه قبل نحو شهر في جاليري مطافئ وذلك في إطار التزام الجهة المنظمة وهي متاحف قطر بمواصلة تثقيف الطلبة وخاصة الأطفال في مجالات الفنون والتراث والإبداع. كما كشفت متاحف قطر عن تدريبها أكثر من 75 معلما من خلال 12 ورشة عمل بواقع ثلاث ساعات لكل ورشة منذ افتتاح المعرض لتمكينهم من تقديم جولات إرشادية للطلبة في المعارض وتزويدهم بالمهارات اللازمة لمواصلة النقاش معهم بعد الزيارة. ويتواصل المعرض لغاية 21 من مايو أيار المقبل ويضم أكثر من 120 عملا فنيا تتنوع بين الرسومات والمنحوتات والاستكشافات والصور والمقابلات الشخصية مع الرسام الإسباني بابلو بيكاسو والنحات السويسري ألبرتو جياكوميتي. ويمكن للمدارس تنظيم جولات مستقلة إلى المعرض أو التنسيق مع مسؤولي التثقيف والتوعية بمتاحف قطر لاصطحابهم في جولات إرشادية أو المشاركة معهم في فعاليات ذات صلة بالمعرض تقام خلال الأسبوع، منها ورش عمل تعليمية يتسنى للطلبة خلالها إبداع أعمال مستلهمة منه. وفي ختام المؤتمر السنوي السادس للعلوم الاجتماعية والإنسانية الذي عقد في المركز العربي للأبحاث والدراسات السياسية في الدوحة، جرى توزيع الجائزة العربية للعلوم الاجتماعية والإنسانية في دورتها السادسة. وقد فاز بالجائزة العربية 6 باحثين في فئة البحوث غير المنشورة ضمن موضوعي التنافس، وهما سؤال الأخلاق في الحضارة العربية الإسلامية والشباب العربي الهجرة والمستقبل. وأحرز باحثان جوائز الأبحاث المنشورة في الدوريات العربية، في حين حجبت لجنة الجائزة جوائز الأبحاث المنشورة في الدوريات الأجنبية. وفي فئة الأبحاث غير المنشورة حول الموضوع الأول، قررت اللجنة حجب الجائزة الأولى لعدم بلوغ المبحوث المتنافسة شروطها، ومنحت الجائزة الثانية لحمادي ذويب عن بحثه إشكالية منزلة الأخلاق في المدونة والأصولية الفقهية. الروحية وعبد القادر ملوك عن بحثه القيم الأخلاقية في ميزان العصر في البحث عن نظرية أخلاقية تحقق شرطي الأخلاق والإنسانية. وأيضا طه عبد الرحمن في مواجهة موضوعية هيلاري بيتنام وكونية بورغن هامبسون. ومنحت الجائزة الثالثة إلى مولاي أحمد جعفر عن بحثه بعنوان أخلاق التعقل في فلسفة الفارابي ورهبانيتها في الفكر الفلسفي العربي المعاصر. والقيمة المالية الإجمالية للجائزة التي أطلقها المركز العربي منذ 2011 تبلغ حوالي 160 ألف دولار، وتخصص لكل واحد من موضوعي التنافس في البحوث الجديدة 3 جوائز تبلغ قيمة كل منها 25 ألف دولار للجائزة الأولى، أما الجائزة الثانية 15 ألف دولار، والجائزة الثالثة تقدر ب10,000 دولار. ويحصل الفائزون الثلاث في فئة الأبحاث المنشورة في المجلات العلمية باللغة العربية على جوائز قيمتها 15 ألف دولار للجائزة الأولى، و10,000 دولار للجائزة الثانية، و5,000 دولار للجائزة الثالثة. أما في العراق، حيث يعكف مؤرخ عراقي على أحياء المكتبة المركزية لجامعة الموصل شمال العراق بعد أن ألحق بها عناصر تنظيم الدولة الإسلامي أضرارا جسيمة ودمروا جل محتوياتها طوال فترة سيطرتهم على المدينة منذ يونيو حزيران 2014، قبل أن تبدأ القوات الحكومية باستعادتها تدريجيا منذ عدة أشهر. وقد تحولت المكتبة التي تصنفها منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلم والثقافة اليونسكو بمثابة كنز للكتب والمخطوطات النادرة إلى رماد ودمار على أيدي عناصر التنظيم الذين نهبوا ودمروا مكتبات أخرى في المدينة. ووصفت اليونسكو ما تعرضت له المكتبة في مدينة الموصل على أيدي أفراد ذلك التنظيم بأنه أحد أخطر أعمال الدمار في تاريخ البشرية. وفي حديث مع صفيحة اندبندنت البريطانية، يقول المؤرخ العراقي الذي كان يعمل بجامعة الموصل وفضل عن عدم كشف هويته لدواعٍ أمنية، إن عددا قليلا من الكتب نجا من الحريق بفضل مبادرة شخصية من الطلاب والمدرسين والسكان لإخفاء ما تيسر من الكتب والمخطوطات. وأطلق المؤرخ العراقي في مدونته عين الموصل مبادرة لجمع 200,000 كتاب من خلال التبرعات والهبات الدولية لإحياء مكتبة جامعة الموصل بعد أن تفتح المدينة صفحة جديدة في تاريخها وتتخلص من ذلك الكابوس. ولتحقيق ذلك الحلم بدأ تجميع بعض الكتب في مكان آمن بمدينة أربيل عاصمة إقليم كردستان، حيث يتم تبويبها وتحضيرها للنقل إلى الموصل عندما تستعيد عافيتها وتعيد بناء ما تدمر من مكتباتها. أعزائي المستمعين، انتهت النشرة الثقافية، دمتم في أمان الله. بشوقي ليه لو بص في عيني مرة بس هيحس بإني دايبة فيه لو قال لي تعالي قلبي ده أنا أروح له أوام ما أقولش لأ. لو بص في عيني مرة بس هيحس أوام بشوقي ليه لو بص في عيني مرة بس هيحس بإني دايبة فيه لو قال لي تعالي قلبي ده أنا أروح له أوام ما أقولش لأ لو بص في عيني مرة بس هيحس أوام بشوقي ليه لو بص في عيني مرة بس هيحس بإني دايبة فيه لو قال لي تعالي قلبي ده أنا أروح له أوام ما أقولش لأ لو بص في عيني مرة بس هيحس أوام بشوقي ليه لو بص في عيني مرة بس هيحس بإني دايبة فيه لو قال لي تعالي قلبي ده أنا أروح له أوام ما أقولش لأ. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 bi jor dibêjin sibeha we bi xêr be. Guhdarê Hêvî FM îro mijara spêdeya me mijareke taybet e li ser komê ku li Newrozê hewl didin ku şanoyê xwe yan jî karê xwe pêşkêşî me bikin wek ku em dibînin pêşiya çavan sîwan timî wek diya Berzan jî got ku ji wextê gi zaro bûm ta anekê zarokê min çêbûn li va şanowa em hazir dibin Heman dîlan e, şanoyê, helbest e. Tiştek rengek nû na hewl nadin ku têkevê ye. Di vir de çima ev kêmasî çêdibe? Wek destpêkê jî silav û rêz ji mamoste Îmad jî ku ji me re hin sedem in gotin ku di nerîna min de ez dibêjim ev in ku sedem a yekem ku dema ku li komê didnerin dîlanekê pêşkêş dikin em ê jî dîlana pêşkêş bikin wê zorê ava bibin di wê dîlanê di tenê de ya di şano de yan di helbestê de. Hewl nadin ku ew tenafusa di navbera her du ka de bihêlin ku bibe tiştek xweştir, tiştek nûtir ku derkeve û bêtir bandora xwe li cemawerê bîne ku bikişîne aliyê xwe ta ku bêtir buwar pêv girêdan. Wek herim bêjin çar kom li deverekê li Newrozê dil dar xistine ez dibêm dîlan e dê de par jî min dîlanek wilo dîtiyê. Dîlan dema ku ge ne gelkî zanîbe ku herekatê wana çilo dikin belkî tu bibînî tê bê heman dîlan tiştik tê nehatî guhertin. Di vir de cemawer dema ku dibînin dibê dîlan dîlan e tiştik tê nehatî guhertin. Erê rast e keça ev hêviya me ye ku tiştin nû çêbibin lê ji bilî wilo jî rêz û silavê me ji çi kesê got ku ma di kar dike ji endama re ji rêvebera re ji ber bi rastî karekî dikin û diwestin seraserî salê Ji Newrozê ta Newrozê kar dikin ji bo ku derkevin û kêfxweşiyê têkin, şehnaziyê têkin dilê milet de. Belê helbet karê wa cihê spasiyê yê û cihê serbilindayiyê yê jî ji ber ku folklorê me hewl didin ku pêşkêşî me bikin tiştin xalên gelekî giring li cem me hene ku ew ji bîr nakin û hewl didin ku timî ji me re pêşkêş bikin. Lê timî cemawer, timî civak bende tiştna nû ye. Wek bê ro bi ro em pêş dikevin. Di vir de dema ku tiştna nû hewl bidin ku tevlî şanoya xwe bikin ê bihêlî ku girêdanek meztir çêbibe. Ne bi tenê ev serê dibêje dikaribe ji dema 1970 û tiştek yanî a koma yekem wextê ku derket ta ana kêm bûne 2017. Di vir de çend sal di vir de borîne dibînin ku kom xwe pêş nexistiye. Belkî ji endamê wêna kêm dibin yan jî em dizanin ku gelek astangî derbas bûnin pê zanin ku destpêka wê de qedexe bû, destpêka wêna de gelekî zorî standin, hin ji wana gelek ji hejmarek ji wa ketin zindana de bi sala manin, zarokê xwe nedîtinin, hin ji wana belkî jiyana xwe jî ji dest dabin dû vê komê de dû westandina di dû komê de. Cihê karê wana cihê spasiyê yê, cihê serbilindayê yê helbet. Lê timî em dixwazin ku em pêş bikevin. Mileta me, miletê me yê kurdî bi tevahî pêş bikevin û bi taybet komê me. Ji ber ku komê me ew jî nîşanekê ji me dema ku ge kesin biyan jî bên li vê komê temaşe bikin ê zanibin ku filklorê me çi tê de yê, pê zanibin bê em çi raman li cem me jî hene. Wek mamoste Îmad got jî ku biryar di destê serkêşa de ye, dema ku ew ramanekê nû hewl bide. derxe ew helbet wê karekî nih pêşkêş bikin. Belê Sîwan jî her wiha got ku dema zehmetî dikevêyê, acizbûn dikevêyê û matale bi teqaus çê dibe vir jî di ku heman tişt bên pêşkêş kirin belkî piçkî acizbûn têkeve di hundirê komê de bi xwe de ku bihêlin endamê wê na jî piçkî biwestin lê careke dî em dibêjin cihê hemû koma cihê serbilindayê yê û cihê spasiyê yê lê em hêvî ne ku tiştna nû têkevê yê çima tiştin nû nakevêne ev pirsa me îro di spêdeya Hêvî FM de ger hûn bixwazin bersivê vê bidin hûn karin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me de 429 566 her wiha pirsa pêşbirka me jî hûn karin bersiva wêna bidin pirsa pêşbirkê me piştî muzîkê bêjin. Pirsa pêşbirka me dibêje yekemîn koma folklorî Kurdî ya hate damezrandin li bajarê Qamişlo di kîjan salê de bû? Gelo di sala 1977 de yan di sala 1978 de yan di sala 1979 de bû? Belê guhdarê me hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me de 429 566 ta ku nerîna xwe derbarê mijarê pêşkêşî me bikin yan jî tevlî pêşbirka me bibin. Lê ana kê bû dema teknolojiya û tiştekî nû ku em li ser biaxivin û nas bikin li gel hevkara me Sîwan Xelîl û Dunya Têk. مرحبا بكم مستمعينا الأعزاء في فقرة جديدة من فقرات دنيا تك. أعزائي المستمعين عنوان فقرتنا لهذا اليوم فيسبوك تختبر إضافة زر لا يعجبني. بعد طول انتظار يبدو أن الوقت قد اقترب كي نرى زر لا يعجبني على الفيسبوك. فبعد سنوات من مطالبة فيسبوك بإضافة هذا الزر يبدو أن الشركة قد اقتنعت بمطالب مستخدميها رغم أنه قد يطلق على تطبيق ماسنجر فقط في البداية. فقد أكدت فيسبوك أنها تجري حاليا اختبارا على ماسنجر يتضمن إضافة الوجوه التفاعلية بشكل مباشر بشكل مشابه لما نراه على الصفحة الرئيسية، لكن مع إضافة وجه خاص بلا يعجبني. ولا تزال الاختبارات تجري على نطاق ضيق، ما يعني أن قلة من المستخدمين سيملكون وصولا إلى هذه الميزة قبل أن تعلن عنها الشركة بشكل رسمي. أما فيما يتعلق باستخدام هذه الميزة فالأمر بسيط جدا، إذ أن كل ما يتوجب على المستخدم فعله هو النقر على الرسالة المرغوبة واختيار الوجه التفاعلي المطلوب. وتكمن فكرة الشركة من وراء هذه الخطوة فيها أن في هذه الوجه التفاعلية ستجعل التفاعل بين الأصدقاء أكثر سهولة على الماسنجر، خصوصا في المحادثات الجماعية عندما يغرق المستخدمون في بحر من الرسائل. وقد طالب العديد من زر لا يعجبني للتعبير عن مشاعرهم السلبية تجاه منشور معين لم ينل إعجابهم، لكن فيسبوك لم تستجيب لمطالبهم، لكنها قدمت خيار استخدم الوجه التفاعلي على المنشور. ومن غير الواضح حاليا ما إن كان نقترب تماما من رؤية زر لا يعجبني على الصفحة الرئيسية لفيسبوك، لكن هذه الخطوة قد تشكل الخطوة الأولى على هذا المسار. أعزائي المستمعين، انتهت فقرة دنيا تيك، شكرا لحسن استماعكم. Belka tu wê qala min û te ye Lav xelka tu wî qala min û te ye Ew şahla qîrîkê malam te heye Ew şahla qîrîkê malam te heye Eşqa dila zor e Welleh bêlo mebe Ez zanim bext reş e Şansê wê tune ye Ey gidî dinyayê Ey gidî malxayê. Eşqa dila zor e Welleh bêlo mebe Ez zanim bext reş e Şansê lê tune ye Ey gidî dinyayê Ey gidî malxayê. Yarê ji min xeyidî laşînî silava Serê melba hebû heta wî gava Gava çavên pê ket hêsir ketî çava Kî sebeb bû li me mala wan lava Ew ji min li bûbû kek şêr nebûm zava Ey gidî dinyayê ey gidî malxayê Kî sebeb bû li me mala wan lava. Eşqa dila zor e welleh bêlo mebe Ez zanim bext reş e şansêm lê tune ye Ey gidî dinyayê ey gidî malxayê. Mala me jê valda heya dozer şevê Me digo heya rihîme dinyayê hevê Em hevdu birladin ma ji pelê kederê Jî ji min xeyidî ka bêje sebebê Ey gidî dinyayê ey gidî malxayê Em hevdu bernadin ma ji bel û kederê Ey gidî malxayê ey gidî dinyayê. Eşqa dila zor e welleh bêlo mebe Ez zanim bext reş e şansêm lê tune ye Ey gidî dinyayê ey gidî. Ey gidî dinyayê înşallah şansê her kesî tê de hebe ne gitine be bi xêr û xweşî be jiyanek xweş be û aram û aştî be. Guhdarê Hêvî FM ji ser pêla 100.5 spêdeya Hêvî FM ber berdewam e ta saet 11 bi koşeyê xwenî renge reng belê û anha têkilî ki bi me re yê diriya hejmara me yê telîfonê di 429 566 Siba te bi xêr be. Sibha gelekî bi xêr. Wî sibha te jî gelekî bi xêr be. Ya Kaçya Sîwan û Hêvî Salan û Mamosta Îmad Darî. Û Sekînî û Hêvî jî min got. Belê spas ji te re Firyal. Ew var ez gelekî pîroz dikim. Gelekî spas Firyala delal. Û mamoste Amir jî heye cem we. Belê. Eh ez wî re jî pîroz dikim. Hûn çawa ne? Spas baş in gelekî spas çawa yî Firyal? Wala ez baş im gelekî bi dengê Cejna te do çawa bû? Wala xweş bû hemdillah bi aramî bû hemdillah tişt nebû. Ew heme şî kêfxweşî dibim ji alemê re çêbê ev heme şî ye cem we. Gelekî spas înşallah pêvîn e ku hemû rojê te jî xweş bin û geş bin û êdî kesê li seranserê cîhanê bi giştî. Walla gelekî xweş bû. Erê walla zarok û ma kêfa zarok hatî ma ta hatin kêfa wan hat. Belê. Erê walla. Belê pêvîn e ku hemû zarok jî kêfxweş bibin di vê roja xweş de û geş de û hemû rojê wan jî xweş bin. Erê walla hemû dê me kêf kir. Ne? Erê walla. Gelekî baş e. Erê walla. Mana wala yanî heflekî wilo çêbê zarok gelkî kêf xweş dibin. Belê. Wala mezin kêf xweş dibin û ca zarok. Belê. Belê Firyal ji bo pirsa pêşbirkê te nas kir bersiv? 1900. Sê bersiv in. 1977 ya 1978 ya 1979. 78. 78. Ez kurdî ji ma rê nizanim. Erê û ji bo lom ji te bi zimanê erebî got. Erê xwe nake edî ye ma her zimana min re zanibê Belê. hê çêtir. Erê wala û kêf gelekî spas ji te re. Gelekî spas ji te re jî. Erê Tu wala. bimîne di nava xêr û xweşiyê de û bi hêvî ne ku sersaleke nû û xweş be sersala Newrozê li ser te û malbata te bi giştî. Guhdarê Hêvî FM, mijara me jî bi wer berdewam e ta saet 11 û dikarin têkiliyê bi me re bikin. Derbarê mijarê jî û nêrîna xwe bidin gelo komên filklorî yê kurdî çima li ser heman rê dimeşin bi giştî tiştna nû hewl nadin ku têxin şanoya Newrozê de bi taybet kin bêjin di roja cejna Newrozê de ji bilî cejna Newrozê sîwan karin stranê xwe tomar bikin derxin klîpa çêkin dema ku îmkaniyatê wana hebe ev tê de lê di hundirê şanoya Newrozê de em qal dikin û anha têkilîk di bi me re ye. Siba te bi xêr. Lo sibaha we bi xêr. Siba te jî bi xêr. Cejna we pîroz be. Wey cejna te jî pîroz be. Hûn çawa ne baş in înşallah. Baş in spas. Em karin te nas bikin? Bavê mal ve. Ser çava bavê mal ve. Sax be Xwe Teala başiyê bide we înşallah tim xweşî Wey xêra we be. tu sax bi Rebbî behra te bijî înşallah. Sax be Rebbî Xwedê ji we razî be. Saxtir. Ez bo pêşbirka we ne koma Belê. xelat e ya yekemîn bû. Koma xelat. Belê. Di kîja salê de? 1978 de ew koma yekemîn ya folklorî ku hate damezrandin di Qamişlo de ew bû, di herêma me ya Cizîrê de ew bû, ya xelat bû û komeke ya wê çaxê xurt jî bû. Bes lel esef şedîd niha komê me hemû bûne ticarî. Her kesekê niha hema ketiye ber çika xwe de. Belê bavê malva gelo nerîna te de çima dema ku em derdikevin Newrozê û em dirin temaşebûna şanowe yan jî li koma bi tenê programê wa weke herdem e. Ti guhertin tê tiney, ti tiştekî nû tê tiney. Hîna zanê çima mesela wana kesê wilo jîr hene bes komê ma bi şikil am ansirî cem wa heye naxwazin ku pêşketin ez niha di komekê dema ku yekî ji min zanetir werê bikevê tê de ez ê çavreşiya avêjmê de ez naxwazim ku pêşketin tê de çêbe ez dixwazim ku timî ez bim. Belê. Zikreşî li cem wa heye wilo ev tiştê wana zikreşî li cem wa heye naxwazin ku pêşketin çêbê bi wa re. Yani dibê ev sedem e ta ku nahêlin tiştin nû derkevin. Mesela wa Hemid vir de ya yekî ku werê erîftiya komê bikê ew dixwazê ku timî ew bê. Yanî heta heta ku ew sax be ew dixwazê timî ew bê ji mesela wê di vir de pêşketin çênabê. Wellehî yê zane hene û Û gelek tiştê xwe jî hene bes nahêlin. Her kes kê ya xwe Belê digerê. bavê malva belkî bêje ku tiştê li cem min zanyariyê li cem min belkî kes nema nikaribe wek min îdara vê komê gişî bike ji ber wilo ku ew dixwaze ku timî bimîne lê bela dema ku gi bimîne jî wek bê ev kesên ku hatine damezrandine ev kom Cihê spasiyê ne û li cihê xwe mane lê dema ku gihin ji wana ê endamê komê ku ramanna nû ji war bînin ku hewl bidin ku ew jî bi kar bînin di hundirê va şanoya de. Di va kesin hebûn beriya niha me dîtin em ê behsa komekê bi nav bikin koma Narîn. Komeke folklorî û ew jî kevn e. Kesin tê de bûn ji beriya teqrîben di 88 û vir te hinek tê de bû dinya dihejandin. Dinya dihejandin. Niha dîsa ew kes mewcûd in di Qamişlo de ne û di mala xwe rûniştîne û kesin Niha tê de na ê wî tiştî carekê bi kar nayînin. Mesela wa Hemid virde çima ji wa û zanitirîn jî û fehman in û cihê îhtiram û teqdîrê de na. Niha li mala xwe rûniştîne û ew kesê ku îro îdara va koma dikin. Zikreşî li cem we heye, ansirî li cem we heye, mesela hemû di vir de ne ku ev sedema ku pêş nakevî. Belê gelekî spas bavê Malva ji bo nerîna te. Tim rêz û stafê me ji we re û tim xweşî behra we bê Wê spas ribî tu sax ribî. Gelekî spas ji bo têkiliya te û pêwendiya te bi me re tê bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê me re bikin, nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin. Her wiha tevlî pêşbirka me bibin serjimara me 429566. Belê goşeyê me jî bi we re berdewam in bi awayekî zindî ta saet 11 û goşeya me yê dirêjê de ya çalakiya yê em ê bi hev re guhdar bikin bê hevkara me Kaçya Osman ji me re amade kiriye. Belê guhdarê me guhdarê me hêja û delal cejna Newrozê li we pîroz be dubare û careke dî û her dem ji wir dibêjin sersaleke kurdî nû be. Guhdarê Hêvî FM roja berî cejna Newrozê hin xort û keçên ciwan xwe dane hev ta ku ahengekî ji bo Newrozê li dar bixin. Hevkara me Hêvî Mûsa jî bi war amade bû raporek ji me re amade kiriye. Dem baş. Dem baş serçava. Newroza te pîroz bê. Ya we jî pîroz bê, Newroza gelê Kurd, gelê Kurdistanê hemiya pîroz bê. Belê gelo çi hestê te ne niha gol we ev hefle li dar xistiye? Bi rastî hestekî gelekî xweş e li vê derê wek dibêjê li Rojavayê Kurdistanê xort û keç îro gihane hev şahîkê ji bo Newrozê li dar dixin em bi rastî em gelekî kêfxweş in hestê me gelekî yanî em nizanin çi bêjin hestekî gelekî gelek gelekî xweş e. Bi rastî keç û xort ev şahiyên wekî vêna tên çêkirin bi rastî ji bo ew êş û yê ku li vê derê xort û keç û zehmetiyên ku li vê derê têne jiyankirin te dît wek hûn zanin Sûrî di şerekî de derbas dibe û Rojavayê Kurdistanê jî bi taybet bi rastî niha şahîkî wilo Coş û heyecana niha di dilê me de em nizanin çi bêjin. Wek hûn zanin Newroz cejnekî taybet ji bo Kurda ye û bi rastî jî niha em gelekî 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 kêfxweş. Newroza te pîroz be. Ser çava Newroza te û ya miletê Kurd tev pîroz be. Belê gelo çi hestê te ne niha ku keç û xort li vê dê civiyane û kêfa xwe dikin çekî ji warê şîniyê derketine? Rast e îro ji xwe adar adar wek xweşiyê xwe û nexweşiyê xwe hene lê îro ji bo 21 adarê îro xort û keçên Kurd lev gihana hev li bajarê Qamişlo ev şahî li dar xistin rastî spasîk mezin ji bo van xort û keça teva ji bo komîta ku li dar xistine ev şahî cihê rêzgirtinê ye ji bo her kesê di Rojava de îro Dijî û dervî Rojava jî. Newroza te pîroz bê. Newroza we jî pîroz bê. Newroza miletê Kurd li hemû derê dinyayê pîroz bê. Belê gelo çi hestê te ne niha ku weke keç û xort li vê de wek pê civiyane ji xwe dikine şahî? Yê me weke keçeke Kurd em li vê derê ve em şahiya xwe dikin. Li milekî din çawa em şer dikin em şerê weke gotî Irhabê dikin li vî milî jî em kêfa xwe tênin em weke gotî em cejna xwe heyata xwe em em istimrar dikin Kurdistanê û dayikê dinyayê em pîroz dikin. Newroza te pîroz. Oy eyda te û cejna te û li her çar parçeyê Kurda a cejna we û eyda we pîroz dikim. Belê dikarî hestê xwe ji me re bêjî? Ez ê Rojava me û yê her çar parçeyê Kurdistanê me silav û rêz li her çar parçeyê Kurdistan silav û rêzê min ji bî topa şehîda û dayikê şehîda û bavê şehîda hene ez çavê her çar parçeyê Kurdistanê maç dikim rastî cejneka gelekî xweş e êvara eydê û eyda Newroz e sipasiya we dikim qenata hêvî. Spas xwe şişdar e û ji hevkara me Hêvî Mûsa re. Her wiha do li cejna Newrozê hevkara me Hêvî Mûsa geriya bû û raporek ji me re amade kiribû kesên ku derketibûn cejna xwe pîroz dikirin. Em ê bi hev re li vê raporê guhdar bikin. Pîroz bê. Belê gelo çi hestê te na niha go wekî tu derketiye Newrozê keç û xort li vê de civiyane dîlana xwe dikin? Gelkî kêfxweş in. Her sal timî kêf û xweşî ser me û ser tevî Kurda de bê. Her çar parçe bin yek. Hêviya me ev e bes. Cejna te pîroz bê. Cejna we tevdeka pîroz bê. Belê gelo çi hestê te ne weke niha hûn li vê de civiyane hûn ji warê şîniyê derketine we ji xwe kiriye dîlan. Em gelkî kêfxweş in. Niha ev cejna henakê cejneke xweş bê ser miletê Kurd tevdekî. Em hêvî ne miletê Kurd tevde bibê yek û hêviya me bi kêfxweşî derbas bibê û em gelkî kêfxweş in. Newroza te pîroz bê. Ya te jî. Gelo çi hestê te na Amed weke niha tu li vir hazirî keç û xort dikin dîlan tu wekî zarok tu li vê de hazirî tu Newroza xwe dikê? Hestê min gelkî xweş e û Newroz û kêf û şahî berdewam dibê her sal û em dixwazin Her sal bi kêf û xweşî bê ji bo Kurdê Kurdistanê û her çar perçê Kurdistanê. Newroza te pîroz bê. Ya te jî. Gelo çi hestê te ne niha tu li vê dî hazirî tu amade yî ji bo Newrozê? Wela Newroza me gelkî xweş e bi vê şînkahiyê û bi civatê û merava û her sal kêf û xweşî û cejna we jî pîroz bê. Belê Newroza te pîroz be. Û ya te jî pîroz be ya Kurda tevdeka pîroz be û ê hazir û ê dûr hemûka tevdeka pîroz be. Belê birêz gelo çi hestê te ne niha wekî tu li vir hazirî û Newroza xwe dikin bi hev re? Bi rastî em helbet em gelkî kêfxweş in Newroza ku dema ku em derdikevin Newrozê ev rojeke xuyayî ye û rojeke mezin e. Û rojeke azadiyê ji hê ji zû de ve ne ji niha ve ji hê ji dema ku Kawa Heddad me ji bin zilm û zorê derxist û serê Zehak jê kir û agirê Newrozê pê xist ji hingî ve Newrozeke nû rojeke Ji me Kurda re teve û em hê em ê kêf xweştir bin ku Newroza me hê mestir û mestir bana û gel hemû bibin yek û hemû alî bibin yek. Newroza te pîroz be. Ya te jî pîroz be. Belê gelo çi hestê te ne niha wekî tî derketiye Newrozê keç û xort li vir dikin dîlan ji warê şîniyê biçikî derketine. Bi rastî hestekî gelek xweş e vê roja pîroz Newroza Gelê miletê Kurd pîroz dikim her çar parçeyê Kurdistanê. Alem derketiye bi rewmê vî rewşa nexweş û rewşa nexweş û tengahiyê de bes milet derketiye kêfiyê xweşiyê derketiye çola û û bi hêvî me rojna aştî û ser miletê Kurd vegerê wek berê. Newroza te pîroz be. A te jî pîroz be Rabbî. Belê gelo çi hestê te ne wekî niha tu derketiye Newrozê û şahiyê û kêfê dikin? Bi rastî moralê me gelkî bilind e, hestê me gelkî xweş e. Îro rojeka dîrokî ye ji Kurda gişa re îro cejna Newrozê ye. Cejna Newrozê gelkî rojeka xweş e li miletê Kurd tevahî. Em Newrozê li miletê Kurd teva pîroz dikin. Li her çar parçeyê Kurdistanê bêhtir bi taybetî li Kurdê Rojava rojeka xweş e û dîrok e. Spas. Newroza te pîroz be. Ya te jî. Gelo çi hestê te newlo niha tu li Newrozê yî hûn kêfa xwe dikin hûn biçekî ji warê şîniyê derketine? Xwedê Newroz xweş e em ji mal derketin rojeke gelkî xweş e Newroz. Em tên ji xwe vê şînkayê ji xwe re bêhna xwe fera dikin û bêhna hetayê vayî em çîne malê. Gelkî xweş e Newroz bi her sal kêfxweşî bin. Newroza te pîroz be. Ya te jî pîroz be. Gelo çi hestê te ne weke hûn ha derketina seyranê ji bo Newrozê hûn kêfa xwe dikin? Wala em gelkî keyf xweş in em hatine Newrozê bes Newroza me ne weke her sal e. Pişkî daxit heye bes rexm zalik em derketine Newrozê keyfa me gelekî tê li Newrozê. Em gelkî masûm bes me hêvî dikir Newrozê me veger we Newrozê berê ne welê ededekî kêm bê. Em hêvî ne ku Newroza xêr û xweşiyê bû, Newroza bê, Newroza yekîtiyê be ku miletê Kurd gişt destik bin û yek bin. Gelekî spas hevkara me Hêvî Mûsa û carekî dî miştar tu jî dibêjin cejna te yî Newrozê pîroz be û cejna Newrozê li miletê Kurd bi tevayî pîroz be. dîlan e, roja cerg û milan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e, Newroz roje û dîlan e, roja cerg û milan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulan e. Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek, here cejna serhildanê, pîroz û bimbarek. Here Newroz, here Newroz, sed silav ne carek, here cejna berxwedanê, pîroz û bimbarek. Newroz roje bidin dû pîroz ki wê rojan û vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Newroz roje bidin dû pîroz ki wê rojan û vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû dost Newrozê Newrozê sed silav ne carek here cejna serhildanê pîroz û bimbarek here Newroz here Newroz sed silav ne carek here cejna berxwedanê pîroz û bimbarek. Agirê Newroz gur kin, dîlana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Agirê Newroz gur kin, dîlana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek, here cejna serhildanê, pîroz û bimbarek. Here Newroz, here Newroz, sed silav ne carek, here cejna berxwedanê, pîroz û bimbarek. Dubare rêz û silav cejnek pîroz cejnek nîrozê pîroz be cejnekanî xweş be. Gelekî xweş bû do Newroz ku dema ku derdikeve û tu miletê xwe yê Kurd bi giştî dibîne ê do me digot kesek li di malê xwe de nemayî. Bajarê Qamişlo bi tevahî derketiye. Ewqa ji wê jimara mezin jî derketin û bilo baş xelk li mal jî mabûn. Erê welleh mabûn gelek ji wana va ku dibêjin ku hinek li malê mabûn nikaribûn derfet û bar çênebû derkev hin jê metirsî jî hebû ser zaroka lê elhemdulillah bi rojekê xweş derbas bû û bê şînî bû. Belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM jî ber berdewam bi ta saet 11 bi goşeyê xwe nîrengê reng û ana kêmgiyan Goşeyeke gelekî xweş ya bûyerên cîhanê û nûçeyên ji cîhanê em ê bi hev re li hevkara xwe Sîwan Xelîl guhdar bikin. Belê nûçeya me yekemîn keça Çila Meyrê. Heger tu zanibê ya herî mezin çawa yî? Ya herî mezin? Mezin e. Çiqas serî tûla wê, serê wê? Walayi ca ew kî di mezin e. Bes ne gelekî mezin ma. Çila me wilo biçûçik e. Ne? Wilo wek kefa dest e. Ya herî mezin jêr ku dibêjin imlaq ew serê wê wek serê rovî ye. Ew? Wek serê rovî. Gelekî mezin e la. Û mitrok faslê du. Mitrok dirêjbûna wê. Dirêjbûna wê û serê wê wek êrovî. Wextê ku baskê xwe vedike? Dibe seqir. Wala ji seqir kêm hasttir ma. Feqir ke seqir serî nalo biçûçik e. Wek hêkekê yê. Belê. Ev serê rovî gelekî mezin e. Gelekî mezin e. Ev ya li Filipîn û li Hindê û li Ustralyayê. Wala îcav ne baş bû. Xwedê me ji wa bistirîne. Belê ana kêmî têkiliya xwe bigirin ser 429 566 em bêjin siba te bi xêr be. Siba te bi xêr. Wey siba te jî bi xêr. Eyda we te ve pîroz be. Wey a te jî pîroz be. Wa miletê Kurd te ve pîroz be. Wey gelekî spas. Û malbata hêvê tê vê. Ji Hesan pê ke heya Keciya û Sîwan û Îmad. Teva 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 eyda we pîroz be û têm çavê we. Gelekî spas cejna te jî pîroz be inşallah. Kêf û xweşî be. Kurd te ve pîroz be inşallah. Wey inşallah spas ji te re. Ka rojava çû re bû do? Neçû. Xweş bû. Belê. Gelekî xweş bû. Belê. Belê te bersiv nas kiriye Birêz Mihemed? 1978. 78. 78. Bêştir deyne. Çavê min e. Ne cejna te çawa bû? Walla cejna me gelkî gelkî giring bû ji min re û ji teban em dixwazin em em kêfxweş bûn dixwazin ev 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 cejna pîrozê ji miletê te Kurda teva re kêfxweş bin û inşallah salê bên xweştir bin ji miletê Kurd re her çar parçeyê Kurd e Kurdistanê re û ez gelkî silav û rêz war teva dişînim û ez eyda teva pîroz dikim û ew dayikê gi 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 derneketin ez eyda wan pîroz dikim û ew ê gi mirinî jî rehma Xwedê li wan be ew kesê bê dayik manî jî Ez eyda we bes bi rehmê ji we dixwazim û ez evê sax eyda we pîroz dikim û ez dibêjim hûn xemgîn nebin înşallah salê bê xweştir be. İnşallah her sal xweş sal her sal sala borî xweştir be. Izna Xwedê û xweştir be izna Xwedê. İnşallah gelekî spas ji te re. Ka rewşa we çilo bû derketibû? Rewş em derketin xweş bû wela. Em derketin destpêkê me dengê guhdara kir em gelekî kêfxweş bûn. Saeta we xweş. Du dem malbatê xwe derketin. Saeta we xweş. Ez silav û rêz ji we tevar dişînim. Gelekî spas ji te re. Û ez têm çavê we û Xwedê miradê we bike. Spas û inşallah ji vê ji vê îzahê bibe sed îzah. Oy tu sax bi Rabbî. Û fi'len malbata hêvê tê vê hûn ji we nayê gotin. Şikir zana Xwedê re. Ez ji fedla Xwedê eze ve cena. Spas ji te re. De bi xatirê we. Gelekî spas birêz Mihemed ji bo beşdarbûna te û têkiliya te dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê Sîwan em ê vegerin bûyera. Belê me vegerin bûyera. Zilamekî Îrlendî ye navê wî Paul Doherty ye. Dema ku jin yan jî e jin dema ku dikeve bes zarokekê bînî yan jî wê demê divê pijîşkek li ser serê wê hebe. Li vê dekê wê û hevjînê xwe berê xwe dan misteşfê, berê xwe dan xistexanê ta ku zaroka xwe bîne bi rengekî normal. Lê ew negiha misteşfê. Wî çi pê hat? Çima ditirsî? Çima dikeniya? Çi pê hat feqîrkê? Tişt pê nehat feqîrê. Ew berî ku bigê misteşfê zarokayê jêr çêbû di seyarê de. Wî Li vê dekê heb li sirî divê bê girêdan û vegeri cihê xwe. Belê. Çawa hat girêdan? Hevjînê wê bi qeytana qundera xwe heb li sirî girêda û vegeriya cihê xwe. Wî feqîr ku wala mewqifê gelkî zehmet e bi rastî va bîra wilo bir baş e. Wek te got baş bîra vê xalê bir. Pêr çê baye jinik mirbaye. Jinik mirbana lê baş bîra vê xalê bir û piştî vê emeliyê bi pênc deqa pênc xala ew gihiştin xistexanê û jiyana wê û zaroka wê bi awayekî normal çûn. Gundek li Tirkiyê, ew gundê hanê zilamekî tenê tê dijî. Gundek bi zilamkî may? Gundek bi zilamkî may. Çima? Çima? Beriya heft sala, beriya heft sala ku gund vala bibe ji gund, zilamik tê de bû qerirand ku derkev ji dervî gund û jiyana xwe ji dervî gund berdewam bike. Lê piştî heft sala li gund vegeriya nerî ku ne kes di gund de nemaye yên yekcar kes tê tune ye. Heft sala di gund vala bû. Vala bû ji zarokê wî ji xelkê tê de ji bilî ku gotin ku berê beriya 50 salî yanî ev gund dagirtî bû û 50 xanî tê de bûn yanî gundeke biçûçik e 50 xanî tê de bûn wek dibêje her tişt tê de hebû. Lê piştî ku ev zilam derket û vegeriyayê dê piştî heft sala nerî got ku gund vala bûye. Piştî wê wî jî jiyana xwe 52 salê di tê de berdewam kir li halê xwe. Bi tena xwe? Bi tena xwe. Xwarin. Xwarin. Ne zarok ne jin. Ne zarok ne jin ne kes. Lê her dem û dem kurek wî dihat cem rokê û vedigeriya. Bes xweş e hat yek tenê li gundekî be. Nalê. Berê wala xweş e. Ew gund ser navî wî nayê nahên nahên kesik derbas bibe. Bes ka çawa çawa jiyana xwe berdewam dike yanî. Li amirin nahê di gundeyî çi bêje wek wî nayê. Emir li kevra dikim da Wî kê bike. Çi bêje ba wî bibe. Li Brîtanya ê diz nakev hepsê. Naxwe nebê diril findeqê razê. Na lê mercek wa heye. Çi ye? Û bi taybet ji dizê ku têkevin hundirê mola de yan jî dikana tişta bidizin. Ewaya divê tiştê ku diziye ne zêtirî 121 dolarî be. 121 dolar ê 121 dolar li cem wana hejmar yani pere ne baş in gelek. Sed cinê sterlînî. Lê divê ne zêdirî 120 dema ku bên tiştê te dizî biqedirînin zêtirî 121 dolarî bi tê here zindanê. Lê got 121 bi û ji binî de ew nakeve zindanê. Naxwe xelas em ê herin wê de û em ê bi 120 dolarî tenê bidin. 120 dolarî. Ji bo wî dolarî nekevin zindanê de. Di keçikê cêwî di hundirê otêlekê de dişixulin, di nerîna te de çi karî dikin? Di keçikê cêwî û biçûçik. Biçûçik? Biçûçik. Çi yanî biçûçik? Temenê wa biçûk in yanî temenê wa nebûyî 12 sal. Nebûyî 12? Ê çi bikin? Di receptionên istiqbalê de ji bo Ji te bêjim kêf çiqas xweş sen bibin jî. wextê gilwa binerin. Na temenê wayî rastî çar sal e. Çar sal û di otelê de û di keç Di keç. ê nav naşixulin. Ev dixwin mana tu. Na ne dixwin. Ew dişixulin û pera jî distînin. Pera çar sal pera distînin wallah baş e. Ê wa xistin û lo hundirê îtarekê di hundirê reception de ji bo ê gibên li wan binerin kêf xweş bibin û li hundirê otelê de bimînin. Na ew keç her du gelekî xweşik in. Karekî dikin wek dibêjim movikekê ji ken çêdikin lê bi çi awayî wê movikê çêdikin. Bi çi awayî? Di hundirê ew ew çîka otêlê lê gava wilo ke Qa'a istiqbalê? Na na memir. Di memira otêlê de disekinin her du û roniyê ditefînin reş dikin û filmek re'b hebû dî keçikê biçûçik tê di re'b filmê re'b dimesilandin. Ew jî di wir de bavê wa û dayika wa wa deribandiye. Di wê otêlê de kesê ku destpêkê derbas dibe meşhedekî re'b ji wan çêdikin. Ez bim zê baz dim rajim çantê xwe Ez hewtê wê otêlê. Wallahi cema movka kene eşko kene. Ê vana kirî kenin ji bo ku destpêkê gava derbas bin wa piçekî tirsîn. A bu tirsîn ji bo lê min e ev destpêka wê ne xwe dawiya wê çi. Ji bo tiştekî nekid otêlê. Tu nerû wê otêlê. Na na ne dê min derbasî nabe. Û gizarim zê xwe bide rehînim û zê herim. Ya ez ê ez ê çend wehşê biçûçik têxim bir çapê tê xwe dik derkevim ez ê wa bitirsînim. Na ya jî got te her du keç dîtin netirs. Bi zanim û nir. Na ez ê wa bitirsînim. Ez bê sîwan ji mir fena rotî. Belê guhdarê me îro ev bûn nûçeyê me ji cîhanê ez li hêvî me li gorî dilê we bû. Belê guhdarê Hêvî FM dema spêdeya me jî ber bi dawî ve çû Sîwan. Belê em ê xatirê xwe ji guhdara bixwazin lê berî em xatirê xwe bixwazin em ê cara dawî pirsa pêşbirka xwe dubare bikin. Ger ku derfet bi guhdara ri çênebû bi têkiliyê bi me re bikin dikarin tiriya namekê re Diriya komentekê ser rûpela me Facebook pirsiva durist pêşkêş bikin. Belê pirsa me yekemîn koma filklorî ya kurdî ya hate damezrandin li bajarê Qamişlo di kîja salê de bû gelo di sala 1977 de, di sala 1978 de, sala 1979 de bû. Belê guhdarê me em bi hêvî ne îro mijara me û koşeyê me li gorî dilê we bûn û em bi hêvî ne we sûde jê wergirtir bi. Em giyan dawiya xeleka xwe ya spêdeya Hêvî FM ji îro re. Lê ez ê bînim bîra we ku îro piştî spêdeya Hêvî FM xelekek di heye ji bernameya Azarên Şûndîwara. Di vê xelekê de em bûn mêvanê Xaltîka Nesîma. Ew û keça xwe tenê di mala xwe de dijîn. Keça wê jî ev xwediya pêdiviyên bi taybet e, zû li îhtiyacatulxasa ye. Xaltîka Nesîma. Nesîma diya keç û xorta ye lê mixabin kaç ya ne keç lê dinerin û ne xort lê dinerin û rewşa wê gelekî xirab e ma yanî gelekî xirab rewşa wê û zor e. Me çîroka wê tomar kiriye wê ana piştî spêdeya Hêvî FM bê weşandin. Kesê ku karibe alîkariya wê bike hûn dikarin bigihêjin îzgeha Hêvî FM û em ê bi we re bên mala Xaltîka Nesîma. Belê guhdarê me heta spêdeyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de ez were bûm Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Û her dem bi hêvî FM re hûn bê hêvî namîn.